Block 1, Block 2 ba Meghalaya pen Assam bakar bianglong a border alam abang a Pherangke ke alam pedode dosita lason kesuluk sodak po alam ave amad la nang nangge cengke non lam keso nangge cengke 2000 aningkan mal Kardom don marli tum non ali tum kelang lage carbing long today non nili lage bivian long ki rong pe non nili tum da carbing long today ben kibang lage semet pen non nilum carbing long border Aphuthak hurise son se dula block 1 block 2 alam along kai ki ramat se hurise location alam klang lo la se dang nili tum la bangso border alam Aphuthak kachini mu choje pan non Assam government pen Meghalaya government tum OPP police tong ining ne chi nilang la se chong si block 1 block 2 Meghalaya government pan tidadlo plotang te puson pola puson alam kachini je pan sini tum non dak wang lo la se non nili tum long do la ke kadok weda chini lo all party hills leader conference long amai phulo ke hai sir jai kathar se alang li pan si jio chipo je pan sini tum wang lo se sir non Assam government and Meghalaya government to join visit wangji la se lang so people tang ching wa ini chi ne la sita la thong police jong se itum block 1 block 2 along le Assam government to non se Meghalaya government and pidar lo plota nang le to PSL siban OPC deng kanisa la so block 1 block 2 ba Meghalaya pen Assam bakar bianglong a border alam abang a Pherangke ke alam pedode dosita lason kesuluk sodak po alam ave amad la nang nangge cengke non lam keso nangge cengke 2000 aningkan malom pen 2002 aningkan malom pen si jasemet nang peso lo la ilitum autonomous state ke hang chiting prat bom lo la sohut pen si jasemet la Assam government aning ke hang bang nilitum ka chini arlo alam ka chini ke Assam government isi itum karbiatum aphan mental preparation inum itum aning arlo pen isi nanga selam ining arlo kamatha nanga selam kopia align se itum kamatha naima itum phana pamatha toy kapamatha toy bang la hello ye chumang atum naga atum tribal atum ke itum dorapet heno la si tribal tum pen an ke pa chok pa theng lo heno da ka posi Assam government atum long si dodun ver nangji pu itum phana ka pi pu ji aphan Assam long dodun lote ining samjin tumpu Nagaon district anathu Golaghat district anathu Hojai district anathu itum along le itum a border nang thiet lo Bongo Sena Lapen Assamese government atu seta la daka bangke itum phan aning nang pithi thedet lo daka bangke mesen pusi chekroi dun det ason lo pu bangke itum chini lo ruthe anglong along rong mong viadung la dakta bang kajethan a record ke no ma ke itum theklong lelang seta chief minister amethang amasi kiri suri si endet lo pula seta la ke itum ning tithi la ta border le lo he border along le lo chief minister si endet lo pula te la ke Assam si endet lo he seta la bang ke ning tithi ki thiji gali ning jeri po bang si dak alam ke klang tu itum APHL sia muni tum ning jelo ning jeri pini ning 24 hours sang bong nang tum dai che hang nang yi po lam bang si ka pe do thu dak bang ke hala pu bang ke ahok lo itum ning ke hang ke la lo
1951 aningkan parui krisir kebra phokebra isia ningkan border ki thik ateng si border do nangi itu mening hang ateng ke setala mangso border alam nanga suluk sodak nanga pinchong ke Assam government atumlu lasi non Assam government tum aning kamatha bangke ar lu alama bange ni matha non ta 31st December ang bong pulo ni kamatha bangke 31st December pulo tangte hapu January 12 pen ke ilitum Karbi Youth Festival tanang dupo Lapen 31st pulo te ningkan ki mita dolelo Lapen hapu Christian domangke Christmas ta dolelo lasi la sohut kapaji chokape thengia phantong ke claim lo ne pilone ili putekhe athima ili tum hanang pa ji chokno be thengi tum pha ningna Karbi to pha ningna pi thiji pulo la te la tum ki vi ji bangke la Karbi anglong along le Meghalaya phan pidet la sona bang sila tum claim yibon la Assam government tum bang anke Karbi tum phan ning pa pithipu la ta pipo anke aku che en thule la puamat la pu kring krang lang an pedoko la pu bang si claim yibon apor nang le lo te aku la salam nang hu thule po la pu son si claim yibon pu sinelia matha atema non hut ke tum Assam government phan ta tum ning the ono da among ni tum rokom pulama piniding hakya la pu potema jo dum ka du ta chini lo la masi la ning the ono da an ke la si non itum ni tu APHL sia bangke tribal tumang bong ke che chok che theng nang ni pu alam lok sini tu mangai ke claim la pot jong hesita jatle Assam government tum itum phan aning nang pithi sita akahe no nang claim sita itum bang ning thi the det nai po bang sini litum APHL sia bang claim ji choma tum men sita che dam che wang nai Lapen Karbi tum ta che dam che wang nai che dam phun che wang phun nai ko pia posi ke thek the det poma bang kang ar arong kang garbos ti pu pu aning ke bang bongo senatum kilometer fli nang en etlu la ning ke tum che dam che wang phun bom ke di Lapen pu kondolia natu parkup anglong natu rong mong ve natu Lapen pu golaghat ke dai lokho thoi pininia ju anta bang golaghat pen nogang pen nang en etlu seta itum che dam che wang phun bom lang ken te la si la puta itum long lele chi thi sita chumang Lapen Karbi atum bong che dam che wang phun nang yi pusi neli mat neli tum ken ning ke hang APHL si pen ke Lapen ni tum ke che chok ni tum thur pak yi po bang ke neli tum kipu ning dok de athe thur pak yi pulo te lage kache bhong ka yi chok alam lo lage hala Assam government bongo sena RSS tum itum maphan kopi ma kapin chong kang tung halang long apham kache dandun si plang det po lage itum a hok lo itum a long le ke tum cherai ing tung lo lage cherai vek nang ji seta la pu po mat le kache pi thi kache pe yang ji po bang ke ni tum la bang ning dok de athema chomang atum ta ke ong doi kali hala tum ta khasia tum ta Lapen pu naga tum ta ke ong doi kali Lapen itum dimasa tum ta ke ong doi kali kukia tum ta ke ong doi kali rengma tum ta ke ong doi kali boro tum ta ke ong doi kali son sai si tum ke marginalized section sai se lo boro tum bang BTC jong hele chetar po sita bang pharong bong pen bang thom kebra plivet boro munit ke hada son thak thak si tum Karbi anglong ta bang pharong bong pen bang thom kebra sir kep bak si dulonon ke Karbi atum ke lapot la si tribal tum angbong tribe atum angbong yong si che bohong chipi thi bom pulote la ke itum ke los ke kang bo ke kana hok ke itum tribe atum si na hok ji chomang lo ne Karbi lo ne rengma lo ne dimasa lo ne naga lo ne boro lo ne seta kana hok ke
la tribe atum si na hok ji la posi la tribe atum ka na hok hedet je pansi nilitum APHLC atum bangke claim vek ji lake je thana ling seta la pen la non Assam government tum itum phanang pa che chok ji po akam ke claim pa che chok ji ga lilo pa che chok bom lo la pa che chok bom ke lake Manipur le Assam government pen India government atum mitei pen kukia tum angbong ko pachi thua pa ya that akam ke claim ason ili tum banta son ke claim ya phansi la tum ke thai la ke la pu na thu si ili tum banang e pon la pu ya la si la ke ili tum inglong aso tum bang ke chire pe mi nang ya so lam bang ke athima khang khat wi long ko we baida hut ha thong nok biar ni ili tum sime tang lo karbi pen chomang atu tum pulo ni tum ke jari jamai tum korte injir pinak tum che bohong che chok nang ne lapen ke la jersu aduya hoi ke chi thi lapen a jok ke tum che chok inang ne pusi halabang so ta tum che kroi lo chomang pen karbi atu lapen ke putulo komat ni jong si la chomang pen karbiang bong ko pa che chok akam claim dette halabang so munit la pen halabang so ahem tun ahem isi amata vir det nang ji pi vir det nang pusi a hau ga che pi halabang so la pot la ge itum karbia tum ke la si halabang so a hau ke deng tang du la pot la bang so a hau ke ilitum pi phuk nang ni la pen ka pi phuk phede ji phansi non puta ar thang achiklu Pherangke pho throk atarik non ke crazy chuning pen ke chuning gali lo pining ke dam tang thang crazy arni pen si crazy arni si ilitum hada ko we baida ke du khang khat wi lo halabang so akache cha halabang so aseme ke tang aku ilitum aning ka pajama tha thu toy akam ilitum la si claim bom non anta non ke wangji thang morning ta aku claim thui karbi recho karbi pin pomara tum an hadak si ajo dodam kokji la pen pu thot arni kowe baida claim si chumanga recho aphan chumanga army general aphan alage khairim bor lai aphan la pen thong nok be aphan aman ka che pi akam achik aning kan wang ta claim bom lang la pen non ke wang yi ta claim to bom je lang athema la bang so aseme ke tang ke thang bak be gali la ke thedung alam la ilitum ke claim la bang so aseme ke deng tang du la so bang ke ilitum chi pi phuk nang ni pusi ne lima tha la pen APHLC tum ke la ke chi pi phuk phelu sir la pen APHLC ben suppose in case Assam government ahok pen block 1 block 2 Meghalaya develop lokang je party bang ke nang PS steps things apart step nilitum bang ke la ilitum along le ke chelong to adjia phan ngai la ke claim vek po arona teng pen history teng pen ke chelong to adjia phan ke la ke claim vek po sita ka chi chok ke teng pen kali ka ching wai ka ching sai pen si claim ji chomang atum pen la ke ilitum karbi atum bang lang dam nang po karbita chumang tung hala ke chini lo historical bolote hala kowe baida hute chumang adet lapen karbi adet ahoy kololoma pu kithik tang do hala bangso hut hala si historical la ilitum 1951 aphan le chumang atum bang historical pu pudam gali la ta history lo la sela ke recent history bang lo la bang ke sa prang ben a history ke do tang bang ke hala itum koring khang anta itum karbi along lelang la pen chumang dum nang che kroi dun non ta koring khang ke non ke Meghalaya lo si dolo joint ya hill star lo tapat pen che charde akahelo sahala hello ilitum karbi arecho la pen thong nok bia hutta hala hello ilitum a capital lo apot historical polote hala ta chelong thu nang ji tum lage non ningkan pharu pho ba ka phrang lo lage ningkan pharu pho
jong he seta kom ke lo o lapen ake ong e ke kali lo Kumala ritual ni bosa. la aricho mang ne li chini ni seta la ke aricho athik the te hala janta richo hedi janta richo hut lage ilituma ake pitel lo koring khang ke hadak rong sir kep bak do koring khang so polling room mukele mukoi the champreng chetok hambang pu la do Koring khang ko ke meaning ko ke lai koring khang. koring khang puge kor puge fort pulo paisong pulo arleng alam ke english pen ke fort pulo fort fort paisong la ke richu hadak si do pot karbi richu la pen kardi apolton la pen ke thongnok be ta hadak si do pot jo la masi apaisong chingkai thip la pu la rong thip bi ta la capital ke ilitum rajdhani ke chingpai thip la pu la si koring khang ring khang pa ke rong khang po phan la ke fort of rong khang pu mane rong khang tar alam ke rong khang pul hala tungi pu seta karbi atum arecho a capital a paisong pu phan koring khang pu ke Monument side doje mala. ha Monument side doje mala. monument nili damlong lelang do ta thek bon nili ta lu damlong lelang seta la kitab long ta du la pen nang litum chini vek ji pulo tang te karbi richo pin pomar la pen ke kathar sarpo la pen thek muchot atum aphan aprang karbi history ka chini atum aphan ha rong hang rong bong bethe dam si arju dam nai Thank you.